To bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirappākāro to bhagavā itipi arahaṃ. To bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirappākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho. To bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirappākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. To bhagavā itipi sugato sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirappākāro to bhagavā itipi sugato. To bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirappākāro to bhagavā itipi lokavidū. To bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirappākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. To bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo vajirappākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. To bhagavā itipi buddho buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirappākāro to bhagavā itipi buddho. To bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirappākāro to bhagavā itipi bhagavā. To bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirappākāro to bhagavā itipi lokavidū. To bhagavā itipi sugato sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirappākāro to bhagavā itipi sugato. To bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirappākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. To bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirappākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. To bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo vajirappākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. To bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā.